Dragi moji prijatelji, sve vas pozdravljam i radujem se da smo zajedno u još jednoj emisiji Znakovi pored puta. Kada sam pre par godina posetio mauzolej posvećen jednom od najpoštovanijih, ako ne i najvoljenijeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, Abrahama Lincolna, sjetio sam se da je jednom prilikom izgovorio jednu neobičnu rečenicu. Bog svakako ne bi stvorio takvo biće kao što je čovjek pa da postoji samo jedan dan. Ne, čovjek je stvoren za besmrtnost. Da li je zaista istina da život nije ono što nam se čini? Neko je rekao da je život na zemlji samo proba kostima pre prvog izvođenja predstave. Da li to znači da je ovaj život priprema za onaj sljedeći? Thomas Brown je rekao da je život samo mala zgrada u večnosti. U nama kao da postoji instinkt koji teži za besmrtnošću. Mada znamo da svako jednom umire, uvijek nam se čini da je smrt nešto neprirodno i nefer. Jednoga dana će srce prestati da kuca. Tada će prestati život i završit će se naše vreme na zemlji. I svi znamo da će to biti tako. Zašto ne bismo počeli da na život gledamo iz jedne druge perspektive? Tada bi mnoge aktivnosti i ciljevi počeli da se čine nevažni, mali i bezvredni. Tada se menjaju se merila vrednosti. Svoje vreme i novac ćeš koristiti mudrije. Veću vrednost pridavat ćeš odnosima s ljudima i ličnostima nego slavi, bogatstvu, dostignućima i zabavi. Tada će prioriteti biti drugačiji. Više ti neće biti važno da li ideš u korak sa trendovima, modom, popularnim vrednostima. Da vam ispričam jednu anegdotu. Jednoga dana govoreći o modi, jedan moj profesor je rekao, kada bi bilo moderno da se nosi šerpa na glavi, svi bi to nosili. On je to izgovorio pre 40 godina. Kada pogledam šta je danas sve moderno, još malo pa će i ta njegova prognoza biti ostvarena. A sve je to prolazno, zar ne? Zato, ako bi vreme na zemlji bio sve što čini život, onda bismo možda živjeli drugačije. Ne bi više morali da budemo dobri i moralni. Ne bi trebalo da brinemo o posljedicama onog što činimo. Mogli bi samoljubivo da ugađamo sebi jer naša dela ne bi imala dugoročne posljedice. Ali šta ako smrt ne predstavlja kraj? Šta ako je Abraham Lincoln u pravu iako zaista postoji besmrtnost? C.S. Lewis je rekao, postoje dve vrste ljudi. Oni koji kažu Bogu neka bude volja tvoja i oni kojima Bog kaže u redu nek bude po tvojoj volji. To znači da mi biramo kako ćemo živjeti i kakve će biti posljedice tog života. Nastavio bih sa konceptom večnosti koji je zapisao već pomenuti pisac na zadnjoj stranici posljednje knjige Letopisa Narnije, seriji romana za decu. Za nas je ovo kraj svih priča, ali za njih je to bio samo početak istinske priče. Ceo njihov život na ovom svetu bile su samo korice i naslov. Sada su na posledku započeli prvo poglavlje velike priče koju niko na ovom svetu nije pročitao, koja se nastavlja do večnosti i u kojoj je svako poglavlje bolje od prethodnog. Jedino na čega ljudi pomisle kada se pomene večnost jesu sahrane. I to je često plitko i sentimentalno razmišljanje zasnovano na neznanju. Možda mislite da je morbidno razmišljati o smrti, ali nije. Nezdravo je u stvari živjeti odbijajući misao o smrti, ne shvatajući da je ona nešto neizbežno. Samo bi nerazuman čovjek išao kroz život nepripremljen za ono što zna da će se jednog dana sigurno dogoditi.
Kao što smo proveli 9 mjeseci u utrobi majke i tu nije bio kraj, nego je to bila priprema za život, tako je i ovaj život priprema za sljedeći. Kakav? To zavisi od svakoga od nas pojedinačno. U odnosu na večnost, naše vreme na zemlji je samo treptaj oka, ali njegove posljedice će biti večne. Dela koje su učinjena u ovom životu odlučit će o sudbini u večnosti. Prije nekoliko godina jedan popularni slogan ohrabrivao je ljude da žive kao da im je svaki dan prvi dan ostatka života. U stvari, bilo bi mnogo mudrije živjeti svakog dana kao da je to posljednji dan života. I zato završio bih mudrim rečima koji su izgovorili neki mislioci. 2 najvažnija dana u tvom životu su kad si se rodio i kada shvatiš zašto si rođen. Matthew Henry koji je rekao, treba da nam je svakodnevna preokupacija pripremanje za kraj. A onda? Šta nakon kraja ovog života? Dragi moji, ako imamo zajednicu sa Bogom preko Isusa Hrista, ne moramo se plašiti smrti. Zašto? Zato što je On vaskrsao i pobedio smrt. On je obećao da će se vratiti i da će tada otpočeti večnost. Zašto je ovo tako teško prihvatiti? Evo kako je to objasnio Timothy Crosby. Nikakvo čudo ne deluje tako uverljivo kao lični susret. Pronaći Boga znači predati se Bogu. I upravo zato što samo malo njih nalazi Boga. Čini im se da je cena previsoka za plaćanje, iako je i nagrada nemerljivo velika. Znači, odgovor na pitanje postoji li Bog zavisi od odgovora na drugo pitanje, koliko iskreno želiš to da saznaš.